Ribados hoyong ngajelaskeun terkait sareng tahap-tahapanana urang memunculkan sebuah persepsi anu mungkin berdampak karena perilaku urang. Naon margina dengan kita mengetahui urang teh melakukan sebuah tindakan itu proses step by step. Nah, itu dimulainya dari mana? Teras dina posisi mana urang tiasa melakukan sebuah intervensi atau tindakan agar hal-hal yang buruk yang lahir dari setiap tahap dalam diri kita itu tiasa ku urang cut, tiasa ku urang blok, tiasa ku urang minimalisir, tiasa ku urang moderasi, sehingga tidak melahirkan perilaku negatif atau hati yang buruk. Naon margina? Margi ari hati ieu sesuatu anu berbolak-balik, sangat mudah sekali untuk berubah. Dan hati yang buruk itu adalah hati yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adzabun alimum bima kanu yaksibun. Nah, surat Al-Baqarah ayat-ayat anu pertama. Di dalam hati-hati mereka itu ada penyakit. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Maka Allah menambahkan penyakitnya tersebut dalam hatinya tersebut. Fazadahumullahu marada walahum adzabun alimum bima kanu yaksibun. Dan bagi mereka itu ada siksa yang pedih atas apa yang mereka kerjakan. Memang konteks ayat ini, ayat ieu teh bercerita tentang perilakuna jalmi-jalmi anu munafik, anu di hatina aya sakit atau penyakit. Makna yang bisa kita ambil bahwa hati urang anu goreng ieu oge mangrupikeun sebuah masalah. Bukan berarti hati anu urang najah henteu terungkapkan, tapi hati urang geremet, benci, tidak suka kepada takdir Allah, tidak menerima akan qada qadar Allah. Bukan berarti walaupun kita tidak ungkapkan itu tidak jelek, itu tetap jelek. Sebab ketika hati kita buruk berarti hati kita itu berpenyakit. Ketika kita hati orang goreng ka Gusti Allah, nyebutkan Gusti Allah mata adil, saya kecewa sama Gusti Allah, ya hati orang tos awon. Najan mungkin orang teungkapkan dina usikap atanapi perilaku dina perilaku orang. Tapi ketika orang ngagaduhan manah anu awon sapertos kitu, ieu tos mangarupikeun hiji dosa. Nah, aya abdi nyandak sebuah teori tentang sikap anu ieu insyaallah lamun urang paham tentang ieu, urang tiasa motong jalur pikiran-pikiran negatif atanapi hal-hal anu negatif. Abdi nyendak teori sikap, menarik teori sikap ieu teh sebab dengan pembahasan teori ini abdi ternyata ngaitkeun beberapa perilaku Rasulullah anu sangat relevan deh. Urang sok ngupingnya sikap dan perilaku. Ari komponen sikap teh aya 3. Satu adalah pikiran, 2 adalah perasaan, 3 adalah intensi atau niat untuk bertindak.
ieu namina sikap. Janten ari sikap komponennya belum memperlihatkan sesuatu yang tampak, tapi masih aya dina dalbet diri urang. Ya, pikiran, perasaan dan niat untuk bertindak. Naon ari makna sikap? Ari makna sikap teh pernyataan evaluatif. Pernyataan evaluatif. Waalaikumsalam warahmatullah. Mangga penelitian terhadap pernyataan evaluatif baik positif atau negatif. Baik positif atau negatif terhadap orang, peristiwa atau objek benda. Oke. Ari sikap teh pernyataan evaluatif, artinya sebuah pernyataan yang kita memberikan sebuah evaluasi. Evaluasi teh penilaian. Penilaiannya itu baik positif maupun negatif. Terhadap siapa? Terhadap orang, peristiwa ataupun objek. Terhadap peristiwa misalnya, ayeuna kondisinya sekarang lagi kondisi yang baik, henteu hujan, tiis teuing henteu, panas teuing henteu. Maka kemudian pernyataan evaluasi kita, waduh, cuaca menyenangkan. Cuaca bagus. Tidak hujan, tidak apa, terus orang resep karena iya cuaca. Nah, ini berarti sikap orang positif terhadap cuaca ini. Ketika cuacanya hujan misalnya, pikiran orang teh misalkan negatif. Aduh, hujan siga kieu. Aing mah moal bisa jualan, aing mah gitu. Kesel saya hujan kieu. Nah, berarti pernyataannya pernyataan negatif dan ini adalah sikapnya sikap yang negatif. Orang menyatakan sapertos kitu itu diawali dari pikiran orang heula. Pikiran orang teh mengevaluasi secara logika. Biasanya dina pikiran mah secara logika we kognitif mah ukuran logika. Lamun ayeuna misalkeunana enjing ieu ternyata hujan, padahal orang enjing ieu bade ka pasar bade icalan. Orang kan logika gara-gara hujan orang teu bisa ka pasar. Atau gara-gara hujan orang ka pasar moal pati payu sababna moal aya jalma. Ieu logika. Tina pikiran negatif terhadap hujan terus kemudian muncul perasaan kecewa. Lah, kecewa na orang terus kemudian tina kecewa eta orang niat bertindak untuk apa? Untuk ngomong. Untuk ngomong itu sebetulnya kita melewati niat kita untuk bertindak. Memang cepat banget itu prosesnya itu cepat sekali. Terus gitu orang ngungkapkeun, aing mah hujan bae. Ima rejeki teh nya seret siga ki mah Gusti teh kumaha situ bager pisan ka urang teh. Nah, ini proses-proses ini berlalu dengan sangat cepat dan kemudian muncul sebuah perilaku orang naon ngomong. Mengatakan. Nah, kata-kata itu sudah merupakan perilaku. Naon sababna tos katingali ku jalma nu sekitar, tos bentuk perilaku bukan lagi bentuk sikap. Nah, ini yang disebut namina sikap. Aya pikiran, aya perasaan, aya niat untuk bertindak dan setelah itu tindakan. Nah, teorinya begini. Setiap orang pada umumnya akan cenderung melinierkan atau meluruskan antara pikiran, perasaan, niat bertindak dan kemudian perilaku di sini. Pada umumnya, teorinya mengatakan begitu. Teorinya lamun urang misalkan tadi, misalkan anu sanesna, misalkan contoh anu sanes tadi terhadap peristiwa. Sekarang terhadap benda. Misalkan kita melihat lemari ini. Kita merasa lemari ini tuh punya keberfungsian yang maksimal. Fungsinya bisa menopang banyak Quran. Dari sisi tampilan bagus, pantas
Maka iya pikiran orang mengatakan ini lemari itu punya keberfungsian yang luar biasa. Tidaknya orang suka karena lemari iya. Terus ada niat untuk bertindak, engke lamun saya beli lemari anu fungsina untuk menampung Al-Quran, saya akan beli lemari yang seperti ini. Nah, itu adalah sikap terhadap objek. Sikap terhadap orang juga sami. Orang misalkan nana dongkap ka bumi disambut ku istri orang. Meni demikian sangat ramah. Oh, orang teh logika, orang kercapek datang ke imah disambut ku istri demikian ramah. Positifnya orang teh positif, tidinya pikiran positif, munculkan hati anu positif deh. Istri orang teh meni bager-bager teuing. Terus kita teh orang niat bertindak, orang memberikan respon yang positif pula terhadap istri kita. Duh, ibu teh geuning mamah teh meni bager-bager ting ka abi teh kitu teh, ka bapak teh kitu, ka ayah teh sapertos kitu. Tah eta. Jadi cenderungna linear. Termasuk oge lamun hal kepada hal yang negatif. Urang ningali misalkan anak budak bandel, misalkan anak di imah. Pikiran urang teh kesel, ieu budak teh bandel-bandel ting main bae HP game dan sebagainya. Tina pikiran orang tekan kesel karena orang mengevaluasi dia main game anu over. Tidinya orang teh aya rasa kesel di dia, terus kemudian niat bertindak terus ngomong ka budak eta. Ka budak orang. Mungkin bisa jadi ngomongna anu negatif oge, orang nyarekan atanapi kumaha. Sapertos kitu. Eta anu dinamikeun dinamianana sikap. Namina teorina konsistensi sikap antara pikiran, perasaan, niat bertindak dan perilaku linear lurus. Orang cenderung pada umumnya akan dina posisi yang seperti itu. Akan tetapi pada kasus-kasus tertentu ternyata tidak mesti pikiran nyambung sareng perasaan. Ada momen-momen tertentu ketika pikiran dan perasaan itu tidak nyambung. Ternyambung. Karena apa? Karena ada beberapa hal yang menyebabkan kita merasa penting bahwa pikiran orang tidak perlu membawa hal yang sama dengan perasaan kita. Itu yang dinamakan inkonsistensi sikap. Itu namanya teorinya inkonsistensi sikap. Jadi sikap itu untuk konsisten. Pikiran biasa jadi orang negatif, tetapi perasaan orang tetap bisa positif. Dan ini adalah sebuah keterampilan. Ini adalah sebuah keterampilan karena sering sekali secara pikiran semua orang mengatakan, "Oh, itu tuh buruk banget perilaku seperti itu." Tetapi kemudian hati kita, persepsi kita, perasaan kita, afektif kita itu tetap bisa positif, tetap cool, tetap damai, tetap tenang. Nah, iya anu namina teh aya dina teorina teh namina teh cognitive dissonance. Dissonance teh artinya ketidaksesuaian kognitif. Jadi antara pikiran dengan perasaan itu tidak searah, tidak linear. Pikiran orang negatif terhadap perilaku orang itu, tetapi ternyata perasaan orang tetap positif. Kenapa itu bisa terjadi? Faktornya ada 3. Pertama adalah karena kita merasa bahwa ketidaksesuaian pikiran dengan perasaan atau dari perasaan niat untuk bertindak atau niat bertindak dengan perilaku. Karena kita merasa ketidaksesuaian itu merupakan hal yang penting untuk kita lakukan. Contoh misalkan anak kieu, orang kemudian dongkap ka imah.
tadi sawangsulna anu tadi makan positif tiba-tiba paneden teh ka imah ari heg teh pamajikan teh baut jamerdud urang teh kan geus capek geus neangan duit bari rugi deui. Pamajikan teh datang ka imah baut jamerdud terus kitu teh ngomel dan seterusnya. Pikiran orang pasti mengatakan itu negatif. Salah kita datang bari geus capek keur neangan duit ternyata teu hasil kalah dagang rugi. Ai datang ka imah kalah di kotok melak ku pamajikan. Kognitif orang pasti mengatakan itu negatif. Itu pernyataan evaluatif kita akan mengatakan itu negatif. Lamun orang konsisten karena perasaan orang pasti kesel, ambek itu kan emosi kan gitu nyamang yangnya. Tetapi ternyata kita tidak terbawa oleh pikiran kita, perasaan kita tetap bisa damai. Kenapa nih? Karena kita merasa ketidaksesuaian pikiran dengan perasaan pada kasus itu sangat penting. Sabab naon? Manehanana keur dibakar pamajikan orang keur dibakar ku api kesel. Lamun orang kesel deui nganta api ngalawan api dibanjur ku minyak tanah atau dibanjur ku bensin atau kena bisa prahara. Karena kita merasa bahwa pikiran orang negatif terhadap perilaku istri orang. Pikiran orang negatif terhadap perilaku anak orang. Tapi lamun orang emosi, kesel, malah mungkin perilaku orang tidak terkontrol. Maka kemudian kita tetap sabar. Kita tetap menerima, kita diam, kita tidak melakukan tindakan-tindakan yang negatif karena kita awali dengan perasaan kita yang tidak sesuai dengan pikiran kita. Sok ayeuna contoh ieu. Kanjeng Nabi, kantos nguping Kanjeng Nabi diludahin. Kantosnya. Nabi nuju zaman di Mekah ari angkat ke Masjidil Haram netepan ngalangkungan tatanggina diludahin teh naonna pamenteuna bayangkeun pamenteun Kanjeng Nabi di ciduhan cek jalmi sadunya pasti mengatakan yen meludahin itu adalah sebuah penghinaan dimanapun sok we taros ke orang Afrika ke orang Amerika yang namanya meludahin muka apalagi itu sebuah perilaku yang sangat negatif. Perilaku pikiran orang pasti mengatakan begitu. Tapi apa yang terjadi? Kanjeng Nabi ambek. Itu malah naon senyum. Kanjeng Nabi senyum luar biasa. Pas ketika anu ngaludahinana teh dina hiji dinten teu nyiduhan deui. Ka mana itu jalma nu nyiduhan teh? Biar sok nyiduhan geuning eueuh ayeuna. Ditaros kata tanggana gering si pulan teh. Kanjeng Nabi anu pertama sumping beri mantun tuangan ngalayat sehingga eta jalmi anu nyiduhan teh lebet Islam menyatakan syahadat. Itulah keterampilan anu disebut inkonsistensi sikap. Pasti pikiran Nabi pun mengatakan meludahin itu sangat negatif, tetapi Kanjeng Nabi biasa menjaga hal itu. Tina perasaan, tina persepsi anjeunna nu senantiasa positif. Contoh anu sanes, kantos kan Nabi naon namina teh dakwah ka Taif. 3 dinten Kanjeng Nabi dakwah di Taif di dinya. Salami 3 dinten di dinya Kanjeng Nabi ngundang ka para kepala suku di Taif. Salami 3 dinten. Naon yang terjadi? Bukannya mendapatkan penghormatan, tapi kalah dicemooh. Dina hari ketiga para budak-budak belian dikumpulkan ku eta kepala suku, terus berbaris mantun batu ninggangan ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sareng Zaid bin Thabit duaan. Kanjeng Sabit ngahadangan tubuhna Kanjeng Nabi. Kabayang teu Kanjeng Nabi Rasulullah jalmi nupang mulyana diudag-udag siga maling beri ditinggangan ku batu. Berdarah-darah badan Nabi dugikeun ka
salametna kaluar ti daerah Taif. Kanjeng Nabi kan kemudian di bawah nangis ke Gusti Allah nawarkeun ka Kanjeng Nabi kangge ngajungkelkeun Jabal Taif ditinggangkeun ka eta jalma-jalma di Taif. Naon walaran Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi naon naminana teh menolak tawaran ti malaikat sahabat itu, karena mengatakan bisa jadi saya berharap suatu saat akan ada turunan dari Taif yang menjadi orang yang beriman. Ternyata memang ada. Najan bapak-bapak nanti henteu iman, ternyata aya anak-anakna anu iman. Da sanaosna Abu Lahab teh gaduh putra anu iman. Abu Jahal, Abu Lahab nu sakitu jahatna anu dina Al-Qur'an luar biasa dicemoohna Abu Lahab eta. Putrana aya anu iman, putra istrina Abu Lahab teh aya anu iman. Padahal bapana teh sajahat-jahatna jalma ka Kanjeng Nabi. Eta kumaha Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tiasa ngajagi antara pikiran sareng perasaan. Dengan cara apa? Karena merasa betapa pentingnya nyambungnya tidak dikonsistenkan antara pikiran dengan perasaan. Terus karena apa? Karena faktor yang kedua adalah karena betapa pentingnya individu atau namanya disebutkan individu dah Kanjeng Daruh Gusti Allah masalah individunya zat lah. Karena arti pentingnya seseorang yang berperan di dalam ketidakkonsistenan pikiran, perasaan atau perasaan niat benar dengan perilaku. Saha pikeun jalma Islam Gusti Allah. Gusti Allah miwarang ka urang sabar. Gusti Allah miwarang ka urang nampi kana sadaya qada sareng qadar. Gusti Allah miwarang ka urang syukur di paparina naon bagi syukur alhamdulillah. Lobakeun alhamdulillah daripada istighfar ketika urang mayunan masalah. Istighfar mah kadang urang na sok teu tarima. Astagfirullahaladzim, mana teh bandel-bandel teuing ente sia teh turunane saha kitu teh meni bandel teh biak karep biak ku dewek misalkan seperti gitu. Daripada astagfirullahaladzim, alhamdulillah ujang amati dibere ujang nu sakieu bageurna. Beureun eta teh mah teh dipercaya ku Gusti teh pikeun narima amanat ieu. Daripada orang istighfar kesel, mending orang alhamdulillah ujang kasep pan hati diberi ku Gusti Allah teh. Ka mameureun percaya ieu teh ka ibu teh percaya Gusti Allah teh mane sakieu belet-beletna ngaji meuni sakieu hesena diajar meuni sakieu leletna gitu. Meureun supaya emak bisa sabar. Kan gitu. Alhamdulillah. Positif najan pikiran mah nya pasti budak teh meuni belet kan pasti pikiran mah nya kitu nya mang yang ajaran budak teh bisa-bisa nya pikiran mah hayangna mah kesel kan gitu. Tapi Gusti Allah nyuruh orang ulah kesel ini dia perasaan, makanya ini zat Gusti Allah. Karena kita melihat individu atau seseorang yang sangat berperan penting dalam ketidaksesuaian tersebut. Individu kita siapa? Gusti Allah. Urang mah da gaduh Gusti Allah ieu anu ngabedakeun urang jeung jalma anu sekuler, jalma anu teu percaya ka pangeran. Urang mah gaduh Gusti Allah sehingga dina ngelola pikiran, perasaan, niat, bertindak-tindak selalu Allah anu jadi panutan urang. Selalu Allah anu di mana urang siap didikte. Urang nu kedah paling naon naminana teh prioritas urang kudu siap atanapi urang mempersiapkan diri untuk didikte bukan oleh makhluk. Bodoh teuing urang teh didikte ku makhluk. Bodoh pisan.
Mun urang misalkan anak aya jalma anu ngomongkeun urang disatukangeun urang lah Pak Haji cenah ka Pak Haji teh dihareupeun sasalaman eta pagawe ti ditongan Pak Haji mangalelewe ditongan Pak Haji manggogo goreng kata ka Pak Haji teh misalkan kitu nya ka Pak Haji aja gitu. Lamun urang ambek jeung emosi namina urang teh dikendalikeun atanapi naon tadi teh didikte ku makhluk. Secara pikiran ya mungkin negatif urang teu alus ting eta jelema teh. Tetapi lamun tos tahap kana tahap ieu maka emut ka Gusti Allah, emut ka Rasulullah banyak disakiti. Ternyata dia tetap cool, tetap lapang dada, tetap hati anu terbuka, manah anu jembar. Justru itu kunci kesuksesan beliau. Sok kabayang lamun Kanjeng Nabi gampang ambek. Moal Islam moal ngadeg sampai ka ayeuna moal. Lamun Kanjeng Nabi henteu lapang dada moal jadi. Lamun Kanjeng Nabi selalu konsisten antara pikiran, perasaan, niat, bertindak dan tindakan, moal Islam nepi ka Indonesia. Moal Islam dicintai ku miliaran jalmi. Moal aya Islam. Kanjeng Nabi suksesna membawa ajaran agama sampai ke pelosok dunia, sampai menjadi tokoh yang paling populer di dunia. 100 tokoh paling populer di dunia menurut Michael H. Hart, seorang sejarawan, adalah Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi sampai ka kiwari, saha pemimpin dunia anu sampai saat ini namanya masih terus disebut oleh para followerna? Tidak ada kecuali Nabi Muhammad. Saha cok Adolf Hitler zaman manehna wungkul eta ge ayeuna mah diece kan. Saha deui tokoh dunia teu aya mung Kanjeng Nabi disebat ku para umatna, ku urang mah disebut sabaraha kali Kanjeng Nabi dina salat. Itu kesuksesan Nabi itu ini diantaranya sapertos kitu. Janten tah urang tina ku paham sapertos kieu urang tiasa mengidentifikasi. Ketika orang udur, memang ketika orang udur, pikiran mah pasti orang nyebutkan gara-gara orang gering, orang tuh bisa digawe. Gara-gara orang gering, orang tuh bisa neangan duit. Gara-gara gering, orang tuh bisa nyaman hirup. Negatif pikiran mah, tapi hati. Lamun tetap orang konsisten, pasti perasaan oge bakal kecewa. Tina kecewa terus orang niat ngomel-ngomel ka Gusti. Kesel segala rupa, tapi apakah memecahkan masalah? Justru itu akan menambah rumitnya masalah. Logika biasanya jujur. Logika itu pikiran, ini kognitif pasti jujur. Jujurnya seperti itu. Pada umumnya dia akan secara logis, secara rasional. Nyalamun gering, urangnya teu alus sababna kena urang teu bisa digawe, teu bisa ngajar, teu bisa leumpang, teu bisa segala rupa. Tapi lamun pikiran urang tiasa di stop, perasaan urang tidak mengikuti pikiran negatif urang, maka insya Allah hidup ini akan senantiasa tenang, nyaman dan damai. Tah eta rumus urangnya dina kehidupan, dina ngajaga pikiran perasaan. Kan ada teori nusok bahas urang makan nganungkeun manajemen kolbu hati urang. Dina teorinya psikologi mah ayat dini eta, dina aspek pikiran gitu. Menurut abdi, setelahnya abdi mempelajari dina abdi ngawulang mata kuliah perilaku keorganisasian. Perilaku keorganisasian itu adalah perilaku orang-orang di dalam organisasi, baik di perusahaan, di lembaga, di instansi, atau di organisasi manapun begitu. Ternyata ada teori yang mengatakan seperti ini, dan ini dampaknya kalau di dalam perusahaan tuh sapertos kieu. Pak Haji aja tiga ada perusahaan, aya karyawan yang perasaannya itu dua, puas dan tidak puas. Puas dan tidak puas karyawan itu gara-gara disebabkan karena ada evaluasi. Evaluasi pikiran itu terhadap apa kalau di dalam perusahaan itu terhadap pembayaran, terhadap atasan, terhadap teman kerja, terhadap bawahan, terhadap lingkungan dan terhadap perusahaan.
Itu evaluasi karyawan. Ketika salah satu aspek dari evaluasi karyawan secara pikiran itu negatif, contoh paling dominan karena bayaran, orang mah dibayar di dieu saeutik pisan, itu cukup yang dahar anak pamajikan oge. Tina evaluasi itu maka akan muncul perasaan yang negatif. Eta nu disebut nanam ketidakpuasan di dalam bekerja. Dampak berikutnya karena tidak puas, niat hayang keluar di dieu. Niat ingin keluar dari perusahaan. Ketika diwujudkan keluar dari perusahaan, itulah yang dinamakan turnover real, benar-benar keluar. Tetapi sebelum keluar dia niat dulu untuk keluar. Perilaku yang finalnya adalah dia keluar dari perusahaan. Bagaimana untuk memotong rantai pikiran ke perasaan? Misalkan orang punya karyawan, orang can bisa ngegaji secara besar karena kondisi perusahaan yang belum maju. Maka cut antara pikiran dengan perasaan oleh karyawan. Dengan cara apa? Aya cara nusanes. Misalkan orang peduli, komunikasi, orang menunjukkan naonamina teh kepedulian dalam hal yang lainnya, komunikasi anu sae. Kemudian ketika ada kesulitan dalam pekerjaan, orang enggal langsung tangani karyawan orang, ajak karyawan orang diajak ngobrol kondisi yang real di perusahaan. Agar apa? Agar pikiran dengan perasaan dia itu, evaluasi negatif dia itu tidak memunculkan perasaan tidak puas. Bahayanya kalau perusahaan, apalagi kalau perusahaan anu terkaitnya dengan layanannya jasa. Misalkan orang punya perusahaan keuangan, katakanlah orang punya koperasi syariah gitu. Karyawan teh geus teu puas. Eta bahayana teh naon? Tiasa ngarusak kana konsumen-konsumen urang. Ngarusak kana konsumen-konsumen urang atawa melakukan tindakan naon koruptif, tindakan korupsi. Kakak non ka klien orang tesok maneh diberi pinjaman di BMT orang, tapi kesekian persennya ka orang, eta teh ngarugikeun ka perusahaan orang. Muncul dari apa tadi? Dari ketidakpuasan. Makanya harus memotong pikiran dengan perasaan kat tadi. Dengan cara apa tadi diantaranya? Orang nunjukkan bahwa orang teh pemimpin anu bager, pemimpin anu tiasa ngayomi, walaupun saat ini belum bisa memberikan gaji yang cukup seperti itu. Ieu teorina lamun dina ilmu perusahaan. Kalau ilmu dina bisnis ku abdi pelajari, sareng ku abdi ajarkeun ka mahasiswa S1 maupun mahasiswa S2. Mana abdi dicekapkeun sakitu, mangga bilih aya nu bade ditaroskeun. Ini masih seputar memang teori, tapi memang alhamdulillah abdi mempelajari teori ini tuh. Ya Allah, leres ngabantu banget teori dalam ilmu psikologi namina cognitive dissonance. Leon Festinger namina nate, ahli nate Pak Haji. Ia memunculkan tahun 58 udah lama. Leon Festinger, kumaha Pak Maniden? Kalau abdi menyikapi atau menanggap yang sekarang bahwa sikap itu ternyata ada yang mendasarinya. Iya. Yaitu apa? Rasa cinta. Iya. Atau rasa memiliki. Iya. Sehingga pernyataan evaluatif tadi baik yang positif atau yang negatif, iya, karena didasari oleh rasa cinta atau rasa memiliki, akhirnya akan positif. Iya. Contoh misalnya tadi Kanjeng Nabi, kenapa ketika dia diberikan sesuatu yang negatif, iya, iya, tapi karena dasarnya dia punya rasa cinta, iya, iya, akhirnya yang positif. Iya, iya, iya. Contoh real yang lain. Misalnya itu kan artinya ada dua sikap. Yang pertama yang konsisten, sesuatu yang positif akhirnya dimasukkan ke perasaan dan tindakan, kemudian akhirnya dia bersikap positif. Yang kedua yang inkonsisten, dari pikiran yang negatif, tapi karena dia punya rasa cinta. Contoh tadi misalnya istri kita marah, misalnya habis pengajian teh pembalata korba kopi arembung namun udah nyuci, tapi karena orang aduh gitu. Nah, karena ada perasaan, merasa cinta, merasa memiliki, akhirnya guys kurang kumbahan baik. Iya, iya, iya. Mungkin ada, itulah yang membedakan mungkin ya. Iya, iya, iya. Salah satu dasarnya sikap kita dari negatif ataupun yang positif akhirnya keluar
input tindakan yang sangat baik, yaitu rasa cinta, rasa memiliki. Nah, mungkin itulah yang terlupakan. Contoh hal kecil anak kita, misalnya dia bandel, ini yang negatif ya, kalau positif mah itu mah otomatis ya. Tapi karena ada rasa cinta dari kita, mau sebandel apapun, akhirnya kita menyikapinya secara positif. Nah, mungkin itu yang terlupakan, bahwa rasa cinta, rasa memiliki itulah yang akan menguatkan semuanya gitu, sehingga akhirnya positif semua. Itu tanggapan dari saya. Iya bagus, tambahan anu luar biasa, anu saya pisan leres pisan. Kanjeng Nabi kunaon tiasa sapertos kitu. Dina Al-Qur'an laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim, kan gitunya. Bener orang baca deba kan langsung tanya. Laqad ja'akum, teman-teman geus datang ka araranjeun saha Rasulullah min anfusikum, dari golongan kalian semuanya. Kanjeng Nabi teh jalmi sanes malaikat sanes jin jalmi siga urang. Alaihi ma anittum, pikeun Kanjeng Nabi bisa merasakan apa yang kalian rasakan gitu. Jadi empati luar biasa Kanjeng Nabi teh. Harisun alaikum, dan juga sangat ingin sekali dia alaikum bil mukminin. Jadi sangat ingin sekali kalian itu menjadi orang-orang yang beriman. Raufur rahim, Nabi itu yang rauf itu lu namanya baik lah, bager gitunya. Rahim itu penyayang. Itu mungkin yang bisa itu mendasari hati Nabi, sehingga kemudian pikiran negatif itu kemudian bisa tidak nyambung, inkonsisten dengan perasaan. Karena di dalam hati Nabi sudah ada rauf, sudah ada rahim, rasa cinta, rasa sayang, dan altruistik. Altruistik itu selalu berpikiran untuk memikirkan orang lain. Teori abdi nuju dibangun, nuju kuliah S3 akhirnya badai dikembangkan dari altruisme, lawan dari egoisme. Abdi gaduh channel anyar namina teh hanya ridomu menggapai altruisme. Abdi ingin mengembangkan teori altruisme di Indonesia. Abdi nuju kuliah S3 kan penelitian abdi tentang altruisme. Altruisme lawan egoisme. Sinonimna egoisme kan setarana orang yang mementingkan dirinya sendiri. Antonimnya, lawannya adalah altruisme. Di orang mah tepat terang naon altruismenya, padahal egoisme terus tiba heula. Jama teh tama ego pisan. Lawanna ego naon? Altruis. Ari ego selalu berpusat pada dirinya sendiri, ari altruis selalu berpusat pada orang lain. Selalu apapun yang dilakukan untuk kepentingan orang lain, untuk kesejahteraan orang banyak, berpikir untuk kepentingan orang banyak. Itu namanya altruis. Lawan egois. Sikapna altruistik. Ya, menurut sebut egoistis itu egois mana nu ieu mah altruis gitu. Nah, eta kami yang ngembangkan altruista kan yang Nabi itu sangat altruistik sekali. Jadi sangat altruistik sekali. Makanya tinaku selalu berpikir gimana umatna tuh selamat, sampai ayat dina salah sawios hadis tanah pinaon. Kanjeng Nabi sampaikan hoyong bunuh diri. Mari Kanjeng Nabi lamun dakwah terus teu dikupingkeun dakwahna ngaras sedih luar biasa. Sampaikan dina fala'allaka bakhun nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa, dina surat naunamina teh kahfi al-kahfi. Fala'allaka bakhun nafsak, buah-buah maneh teh bakal ngarusak kana diri anjeun wahai Muhammad. Fala'allaka bakhun nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Kira langkung maknana teh anjeun teh ulah sok ngarusak kana diri anjeun sabab anjeun mikiran jalma anu teu daek ngupingkeun kana dakwah-dakwah anjeun gitu. Kanjeng Nabi saking menginginkan setiap orang itu
menjadi orang yang beriman, salamet dunia sareng akhirat. Sampaikan ka udur, sampaikan ka pernah niatkan Nabi ingin melemparkan dirinya dari bukit yang tinggi, tapi diemutkan ku Gusti Allah. Saking Kanjeng Nabi teh hoyong pisan sadaya jalmi teh salamet, bahagia dunia rawuh akhirat. Tuh luar biasa Kanjeng Nabi, bageurna Kanjeng Nabi ka urang sadaya. Kitu panenden saya tak masukkan. Karena sikap mencintai, menyayangi, memiliki itu akan dibawa kemana aja, masuk ke perusahaan contohnya. Yang karyawan merasa memiliki, dia pasti akan peduli. Tempat ibadah sama, kita berjamaah, tempat di sini merasa memiliki, merasa mencintai, ya positif. Aya buku ti profesor di University of Michigan. Buku nate Compassion at Work. Jadi ini teh buku nate mengembangkan kasih sayang di tempat kerja. Sampai dugikeun ka aya teorina kasih sayang di tempat kerja. Aya teorina. Eta dua ilmuanana di University of Michigan di Amerika. Pendak sareng abdi ki dua anana tahun 2018 menuju abdi conference di Amerika. Abdi mantun buku eta nuhunkeun tanda tangan ka dua profesor eta. Profesorna profesor level dunia. Dunamina teh hilap. Da foto-foto sareng abdi dua profesor eta teh. Bukuna ku abdi meser Compassion at Work judul bukuna. Memang kasih sayang teh jadi teori oge. Jadi tidak unggul dina agama, sekarang sudah diteorikan dalam ilmu psikologi di perusahaan. Gitu. Mana dicekapkan sakitu, mudah-mudahan aya manfaatna, mudah-mudahan urang tiasa ngelola pikiran, perasaan urang. Naon nu kajantenan ka urang nuju udah, abi nuju udah ya sababaraha dinten suaragekan sika kieu, serak-serak kieu badan teu pati ararena kitu. Udur keh urang tegadu artos ke urang, naon urang pikiran orang mungkin negatif tapi hati orang tetap positif insyaallah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.